Den Hellegsten, den Herrlichsten, am Numm vu Gott, dem mat leedvoll de Barmhäerz sinn. Gelueft ass Gott, den Herr vun alle Welten, o Här, mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ënnerdach. Wéi kann ech dech ze guttsten nimmen, sief et och mat der wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchst eloquenten Ode vu Luef? O du Allmächtegen a Verzeienden, wou ech dach weess, dass d'Zong vun all Sprooch gewaltege Riedner zéckt an all Ausdrock vu Luef vun der mënschlecher Fieder oder Zong duerch en eegent Bein Versuch, fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stärkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Wier vum mënschleche Verstand gebrach bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gettlecher Herrlechkeet eropzefléien, an d'Spanne vun eideler Bildung bréngen et absolut net fäerdeg, fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee wéi deen, meng Schwächt a Mängel zuzeginn, an et gëtt fir mech keng aner Wunneng wéi an den Déift vun Aarmut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Onfäegkeet, dech ze begräifen, d'Essenz vum Verstoen a Geständnis vu menger, dat eenzegt Mëttel, bei dech ze kommen, d'Zougi vun Aarmut, d'Quell vun echtem Räichtum. O Här, stéi mir an denger opriichtege Dénger gnädeg zur Sait an eiser Ënnerwerfung virun denger héijer Schwell. Staark eis an eisen Biedungen deng gëttlech Hellegkeet a befäeg äis, dermitter an ënnerwërfeg virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Staark eis Schrëtt op dengem Pad, o mäin Här, a maach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéinen. Erfrësch mäi Geescht mat der ureeënder Lëftchen, déi aus dem Paradis vun dengem Pardon an denger Verzeihung bléist, an erfree meng Séil duerch de beliewenden Otem, dee vun de Weis vun denger Hellegkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesicht stralen an de Welte vun denger Eenheet, an erlab, dass ech zu dengen opriichten Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.